Governu aprova ona projetu haat liuhusi enkontru Konsellu Ministru, prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Enkontru Konsellu Ministru hodi aprova projetu haat hala'o iha Palásiu do Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e. Iha konferénsia imprensa esplika, kompostu husi reabilitasaun konstrusaun estrada husi Manatutu ba Laclo, reabilitasaun konstrusaun estrada Aileu Belulu ba Liquidoe, no reabilitasaun konstrusaun estrada Same Alas ba Waidaberek, no reabilitasaun konstrusaun estrada urbana Maliana. Reabilitasaun estrada husi Manatutu ba Laclo ho valór globál estimasaun osan dólares amerikanu millaun 8.395,330. Iha estrada husi Aileu Bekluru ba Liquidoe Laclo, ho valór globál osan dólares amerikanu millaun 25,154,925. Entretantu, estrada husi Alas ba Waidaberek, ho valór globál osan dólares amerikanu millaun 23,232,296. No estrada urbana Maliana pakote primeiru ho osan dólares amerikanu millaun 16,314,392. Ho pakote segundu millaun 23,587,99. Deside, ou delibera, ou de autoriza prosedimentu aprovizionamentu nian, liuhusi konkursu internasionál, no realizasaun despeza ba obra públika sira, ba reabilitasaun ou konstrusaun sira tuirmai ne'e. Primeiru maka ba estrada husi Manatutu ba Laclo. Konsellu Ministru aprova prosedimentu aprovizionamentu ba estrada Manatutu Laclo. Tuirmai, estrada husi Aileu Bekluru ba Liquidoe. Tuirmai, estrada husi Alas ba Waidaberek. Tuirmai, Konsellu Ministru mós aprova estrada urbana Maliana nian pakote 1. I estrada urbana Maliana nian pakote 2. Pakote 2 Maliana ne'e pakote estrada prinsipál, né? Entaun, estrada pakote 1, Maliana pakote 1, Maliana pakote 2. No seksaun, Konsellu Ministru mós aprova ba atu kompañia manán-na'in bele hahú ho servisu ba seksaun Laga ba Guia. Aleinde ne'e, autoriza adjudikasaun kontratu públiku sira ba reabilitasaun seksaun husi Laga ba Baguia, pakote neen, estrada munisipál sira, no seksaun husi Quelicai ba Ossu, pakote tolu, estrada munisípiu sira. Reportajen Mariquita da Silva, Savina Sansa, Televizaun Timor Post.